Assalamu alaikum, ókkol gom asó buli acá gorí, Allah taala bekkúnore ettehad ettefak sáñte rakók, muckilore asan gorí douk bekkúnore. Yián to diyan tinnan sair fañssan hóbor duñrer, onora hoi faro hámica hóbor uçé, ode ode ekkurilla hóbor, kessú berai surai aró hoó diyére hóbor. Refuji ókkolore héndilla wapes, Bormar bútore eriya refuji ókkolore, ze IDP kemp ot ma asé Rohingya ókkol, hítarare wapes zagar máze dibolla, nizor zaga no hoóre, ziyánot aiccé, IDP kemp ziín asé, inore bani hén tuli aró bani zaga, oinno zagar máze dibolla buli aró mocuwara goijjé, ziín niki kulatamagga zimmadar ókkol asé, ar ziín niki organization ókkol asé buli hoór, hítarar loi aró mocuwara goijjé, en hoi aró hoiyé, en December or 1 tarikká mocuwara goijjé, Arkanot adde ziín niki HMC or máze asé, refuji ókkol kemp or máze asé, hítarare héndilla wapes amotto héndilla zaga dibolla buli aró cónibare Bormar hókumot loi aró adde kulatamaggar ziín niki UNHCR buli hoó, UNDP hoó, tarar loi aró mocuwara goijjé de híyan Bormar hóbor or máze tuillé. Zibá niki manúic ókkol wapes gosé de, héndilla wapes zagar máze de de, oinno zagar zaga yiánottu loi aró uánot de de, héndilla uggwá zimmadar zibá niki minister Doctor Win Myint asé, híba loi aró kulatamagga loi aró kessú héndilla zimmadar ókkol loi aró ar kessú organization loi aró kulatamaggar hín loi aró baár decór modot loi aró modot goré de héndilla hudún dai asé, party asé, party hoó añárar hotá ma party hon hoó, oinno decór ma group ókkol hon hoó, kessú héndilla organization hoó, hítarar loi aró Rengun or máze ki goijjé, mocuwara ókkol goijjé hén hoi aró hotá hén hoiyé, ziín niki Bormar bútore eriya hon refuji kemp ot ma asé hínore báñgi félai aró, hínore bon gorí aró refuji kemp héndilla wapes amotto zagar máze, oinno zagar máze dibo hén hoi aró hókumote uggwá zibá niki elomdar pamokka zibá niki asé, hókumot loi aró mocuwara goijjé de hére zibá niki pamokka Weltra Kiyalin eriya. Híba héndilla Bormaye hókumote héndilla muúntu di aró mani ki gorédde, ham gorédde, yiánolla buli aró, ar ziín niki kulatamaggar ziín niki zimmadar ókkol asé, tarar loi aró mili aró Bormar hókumote héndilla muúntu di aró ham gorédde, héndilla mili aró ham gorédde, híyanor máze ekkán bála óiye hén hoi aró híbar torfóttu híyan hoiyé. Ar ziín niki nizor farattú, nizor górottu giyé goi héndilla, baár decót giyé goi, kessú héndilla bútore asé de héndilla manúic IDP kemp or máze hínore bon gorí aró July 19 tarík or máze ki goijjé, mani elan gorí diyé Doctor Win Myint eriya. November 19 tarík or máze ki goijjé, Doctor Win Myint elan gorí diyé de ki buli hoilé, IDP kemp or máze ziín niki Kecam Shrine or máze ziín niki Arkan State or máze asé, IDP kemp or máze hínore bon gorí aró héndilla oinno zagar máze dibo, tarar loi aró mili aró hén hoi aró hotá híyan hoiyé. Arkanor máze ziín niki Musolmanor refuji kemp ókkol asé, ehónor thaim or máze hítarare héndilla kemp hínottú loi aró oinno mikká dibo hén hoódde eriya. Oinno mikká de né niki nizor zagar nize de, iín hodún miting goijjé, tará Rengun or máze héndilla ziín niki UNHCR buli hoó, ya entole UN or torfóttu hoó, héndilla modot todot gorédde, hínor héndilla zimmadar ókkol, hín loi aró mocuwara goijjé Bormar hókumotor torfóttu, hén hoi aró hóbor or ma hoiyé. Arkanor máze ziyán niki kuladan, ziyán niki rai asé, doriya asé, híyanor máze ziyán niki Palawa ful dibo buli hoór eriya. Híyanore mani hínolla buli, fulolla buli aró ziín niki cisbir lakir goríbolla buli aró héndilla sóuwan jaáñs hoó ya but hoó, íinne héndilla military torfóttu anédde malsamana. Híyanolla buli aró ki goijjé mani kulorottú dhoóñr dhoóñr átiyar, gura átiyar mari aró kessú héndilla dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol, military, entole bomu ók, entole tin daijja ók, sair daijja ók, zikká ók, kana hítarare óti ar héndilla kessú héndilla military ókkol ki óiye, gáil óiye hoi aró military hóboror torfóttu hotá híyan hoiyé. Te iín hoódde bout dhilla ehón AA loi aró adde military loi aró zobordos lorai soler ehón, maramari aró. November or 29 taríkot eri December or 1 tarík foijjonto zobordos military loi aró maramari ói aró, hoi aró, héndilla dhoóñr gorí aró óiye buli hoi aró hotá híyan hoiyé. Ar ziín niki hoódde sóuwan jaáñsore ya entole budore maijjé, aikká fot adde héndilla cok to ziyán niki Palawa rasta asé, Kuladam or máze, hín héndilla mani solai aiyé de thaim or máze mani 29 tarík adde Disembor 1 tarík foijjonto AA torfóttu héndilla dhoóñr átiyar loi, cúñço átiyar loi, ar héndilla maronor zoriya kessú héndilla militari dhoóñr zimmadar ókkol gáil óiye, kessú héndilla militari ókkol ki óiye, gáil óiye, héen hoiyaré hotá yían hoiyé, ar kessú héndilla nuksan óiye, bút ókkol, héen hoiyaré hotá yían hoiyé. Te militarir torfóttu hoódde ki fulolla buli aró malsamana aner, fulor malsamana héen hoiyaré hoiyé, lekin AA zibá niki hoibár zimmadar asé, zibár nam niki Kaintoka asé, híbayó hoódde ki buli hoilé, ziyán niki Kuladamnayo ziyán niki giya asé, cementing gorér, ehón thaimma project zibá niki gorér, project íinolla buli aró, híinor bazá di aró, mane ki arer dhoóñr dhoóñr héndilla átiyar ókkol aner, ar hoódde mane laráir átiyar aner, laráir héndilla samana ókkol aner, ar hoódde militari ókkol aner de híanolla buli aró añára maijjé de. Bormar militari ókkolore íte hoódde ki buli hoilé aner de híanolla, racon ókkol aner de, ar ziyán niki militari ókkol bicí aner de híanolla buli aró añára hoódde étolla maijjé de, héen hoi aró AA torfóttu hoibár zimmadar asé de íte hoiyé. Te añárar hoódde yar agottú añára mane ki goijjí, ciña za goijjí, ciña gorí dilam yar agottú yó. Kuladamna ziyán niki asé, ziyán niki Kuladam ziyán niki asé, yíanor mazé mane fanir torfóttu riya, fanir rasta loi aró, fanir rasta loi aró ziyán niki héndilla militari ókkol aner, laráir átiyar tátiyar aner, iín zodi ze honó uggúa, ze honó ki óibo goi, lekin añára zodi faidda óile añára ki goijjúm, hámaha maijjúm, zeén óibo goi, zeéngorí aníbo anók goi. Laráir átiyar aner dóile, laráir héndilla sisbis aner dóile, militari ókkol bec aner dóile, añára ki goijjúm, hámaha añára maijjúm, héen hoi aró. Lekin Kuladamnayo ziyán niki mane project olla buli aró sisbis aner, híinolla buli aró no, híin anile añára hoi fari, añára dekí, añára mane híinoré soñi gorí táki, hétolla buli aró añára maredde, héen hoi aró hotá hían hoiyé. Yar agottú héndilla militari loi aró ki goijjé, AA loi aró Mrauk mazé, Mrauk mazé ziyán niki Palawa asé, Chem Prenor mazé eriya. Iínor mazé mane militari loi aró bicí maramari óiye, kessú héndilla militarir torfóttu moijjé, héen hoi aró hotá hían hoiyé. Te lekin Zomato ye hoódde ki zibá niki Bomuji Onzowu asé, Onzowu zibá niki asé, ehónor thaim mazé mane ki óiye, maramari bicí óiye, AA loi aró. Te lekin hodún moijjé, hodún gáil óiye aijjó foijjonto hoi no fare, lekin bicí hótornak gorí aró bicí mane mozbutor sáñte ki ór, mane maramari ór, héen hoi aró hotá hían hoiyé. Te eçé maramarir mazé eçé ki gorér, kessú héndilla militarir torfóttu maredde héçe pablik nuksan ór, pablik morer, pablik gáil ór, kessú AA torfó, AA maredde héçe, AA torfóttu yó ki ór, manúic ókkol, pablik ókkol nuksan ór, maramari ór, héen hoi aró hotá hían hoiyé. Te ar ekkán hóbor utte onora hoi faro, hámica onora fúnor. Zibá niki ICJ mazé ziyán niki Gambiyaye kes diye Bormalla buli aró Rohingya ókkolore genocide goijjé de híanolla buli aró OIC mili aró zibá niki ham gorér, íballa buli aró suci zadde híanolla buli aró riya. Onora hoi faro suci zadde híanolla buli aró, mane Bormattú ki ór, bicí thiañ, bout thiañ hórs óibo, onora hoi faro. Ukil loiye duwa, héndilla manúic ókkol Bormattú zaibo, militari duizon zaibo, héndilla suci zaibo, Cotin Sui zaibo, Cotin zaibo, minister eriya ítara hoódde zaibo, ziyán niki baár decólla zuwa zura ki ítara zaibo, héndilla kessú héndilla elómdar ókkol, expert ókkol nizaibo. Ekzon zaibólla buli aró Gambiya, mane neta lamba ziyán niki zaibo, héçe bútore hoódde uggúa biza cók goittí, uggúa biza loittí hoódde 2000or uore 3000 háñsa-háñsi foijjonto, héddur foijjonto za héen hoór. Toi hédugún maincólla buli aró hodún thiañ hórs óibo, hotobbar za foribó, hotobbar za foribó, ar uggúa ukilolla hodún thiañ hórs óibo de, iín bekkín uiththé hotá. Toi háir híkka nazai, aññí ikká zai, ziín niki suci zaibo hoódde híanolla buli aró onora fúinno, mane horotal gorédde, Bormar bútore yó gorér, héndilla baár decót ó gorédde asé, baár decóre saport gorér, haré sucire. Bormar bútore yó kessú héndilla mane mariyar parti, YA aró oinno héndilla Palong ziyán asé, iínor héndilla mariyar parti ókkole sucilla buli aró ki gorér, sucir torfé óiye, hókumotor torfé óiye, AA, mane AA loi aró zibá niki TNLA hoiyaré asé, híba loi aró ULA loi aró, mane hítara ki nogorér, mane hítara ICJ torfé óiye, endilla endilla onora dekór. Lekin pablik, fura pablik, Bormar zedúkun niki pablik asé, baár decót, Bormar bútore pablik zekkín asé, hítara mane horotal gorédde ki buli hoilé, we stand with Suu Kyi hoi aró diye, Daw Suu Kyi, mane Mother Suu Kyi hoi aró baade ki gorér, mane horotal gorédde onora dekór. Añára kiyór torfé así, mane añára Suu Kyir torfé así, Suu Kyir añárar fúañti, Suu Kyilla buli añára tíyai, en hoi aró mane horotal ókkol gorér onora dekór. Fura, fura hoódde Mog, mane Buddhist koum bekkín ki óiye, tafak ói giyé goi, yar agottú kiyólla miting goijjíl de onora hoi faro, Tomadar mazé miting goijjíl de éçe. Mane bekkín ettefak óibolla hoiyé, ehónor thaimot ma kiyólla buli hoilé, bana honó military-lla no, kessú héndilla mani fura decólla buli aró Bormalla óiye de yíanolla buli ICC case diyé de yían fura Bormalla de tolla buli aró Borma public baár decót ók, ya bútore ók, bekkín ki mani ettefak ói aró mani zeddúr modot gorá foré, zeddúr giya gorá foré, support gorá foré, héddúr support gorá foribó, héen hoói aró mani horotal gorér. Ar kessú maincé ki gorér, mani Suu Kyi-lla buli aró ki gorér, betal óibo héen hoór, kiyólla buli hoilé Suu Kyi-ye military-lla buli aró dhál dibálla buli aró zar héen hoói aró hodún hoódde asé, ziín niki mani politics loi aró duñrer, ziín niki insánor hókolla buli aró mater, e maincé hotá híin hoór. Toi yían hoódde onorá yara uttú fúinno zibá niki Georgia hoói aró mani university asé Amerikar mazé, íbar héndilla pamok uggúaye hoiyé de ki buli hoilé mamala yían bicí complicated, iín hoódde bicí héndilla kerang háilla mamala, Rohingyar yían bicí deri asé, iín hoódde bicí muckilot asé ehón, bicí muckil ehón. Bas Bormalla buli ICC-ttú hoódde bicíttú bicí hoódde héndilla sea power ókkol, mani ki invest ziín niki goré baár decólla, híinor mazé ki aibó, hótora aibó, democracy-lla buli hótora aibó. Ziín niki mani baár decór ambassador ókkol asé, baár dec loi aró oinno dec loi aró ziín niki zuhazuk asé, iín ekka, iínor mazé muckil asé, ICJ ziín niki case diyé. Íte hoódde genocide óiye no, zitibó no zitibó, híinor babote aññí no hoóir. Lekin Rohingya hoódde, Rohingyalla buli aró kessú hoódde mamala yían mani hálottí bicí muckil asé. Kiyólla buli hoilé fura Bormar mazé ze honó tyrant ókkole, ze honó koum ókkole Rohingyalla buli aró ki goré, opposite asé. Hás gorí aró Arkanor ziín niki Mog asé, iíne Rohingyalla buli aró ki asé, opposite. Rohingyare ki no goré, mani Bangali hoó. Héndilla mazé hotá híkka hodún hoór. Te háir bahár hál aññí hotá hoitó saidde ki buli hoilé, zeén ók goi ítara zeéndilla gorók, Allah taala bála ekkán result niyolók Rohingyalla buli aró. Hás gorí aró Rohingyar bútore ziín niki mani ehón soler mamala ariya. Hár uggúa Rohingya ókkolóttu, añára Rohingya ókkolóttu ki bicí buzónor manúic de añára, mani ezzonor ezzonor attack lagon. Uitaré endilla héla goijjé, ite endilla goijjé, Daktor Wakaruddinore héla goijjé, giya diyé ki, namo nuaiyér, award diyé YCA, eé? Uitaré mani giya gorá forer hísabe der, fottí zonoré award diyé niki, fottí decóre. 57 award diyé niki, te Daktor Wakaruddinore diyé, yíanolla buli aró oinno maincóttu ziín niki Daktor Wakaruddinor opposite asé, ítarattú gom no lager. Baade kessú manúicottú eçé fúniddi asé, mani Rohingya ókkolóre hozzon mani Suu Kyir fúañti nizaibó hoódde héndilla héen hoiyé aró hodún hóbor niyalai diyé de asé, híin fúnir. Te hítara fúañti zailé ki eçé ki ítara hoódde gurúttu niki giya goijjé de, document ókkol loiyé de, ziín niki sabut ókkol loiyé, híin niki mani ARSA ye maijjé de niki, ARSA ye laçí loi aró furai dibe aré, kuñça etó fara furai diyé de, mani etó maiyafuaindóre zulum goijjé de, giyattú mani refugee camp ottú hoiyé de, fuaindóre mani giyar mazé oinor mamela diyé de, híin ARSA ye goijjé de, híin ki loibo, ítara mani banaiya gula aner de, hítara ki hoi no fare niki, ítara bedom. Tor ekkán mani decóre mani case diyé de, hítara bedom. Eçé maincóttu sinta goli giyé kessúttu. Hás gorí aró Rohingya ókkolóttu ki mani ki, mani ki hóraf, ze honé ki ekkán ham gorók, yían hóraf. Gomor uzu na báfe. Positive na báfe. Negative báfi boi táke. Positive yían zindigi bór na báfibo. Negative báfat táke de zindigi bór uggúa hoódde. Aziya sóonora fura hoódde Bormar koum, gúñça agagura, uggúa giyé goi baár decór bútore. Lekin Rohingyattú ki ói giyé goi? Ektelaf ói giyé goi. Falana zodi ossó ói de, héçe zodi mani ICC mazé zailé, dosona zodi ICC zai, ó mare hítala giyé goi, híte kiccú no zane, tui kiyólla, tui ki zanot de? Tui ki zanot de? Tui añ hoó aré. Tui ki goijjós Rohingyalla buli aró? Matot de, tui ki goijjíli? Tui kessú goijjós no gorós, ze gorór híte gorók, ze laine gorór híte gorók. Aijjó añára no dekír de ki buli hoilé, mani refugee camp or mazé yó añáráttu ki gorá foittó, hás gorí aró OIC re support gorí aró añára ICJ re, ICC re, mani Argentina ziín court ókkolor mazé Bormalla buli aró case diyé, iínoré añára support gorí hoi aró añáráttu ki gorá foittó, uggúa cánti bafe horotal gorá foittó, Bangladecór mazé yá fottí decór mazé gorá foittó. Ettefak hoi aró ehónor time or mazé Rohingya ókkolóttu ettefak ówa foredde, eçé aijjó foijjonto ki, mani falana, dosona, ikká, uikká, ikká, uikká, ite ikká hala goijjé, uite ikká hala hoiyé, ite ikká hala hoiyé, uite ikká hala hoiyé. Endilla mazé zindigi zargói. Ó bazi ókkol, aijjó kiyó no buzír añára? Aijjó kiyó endilla mazé táki goi? Mariyar partyre mani ki support no gorér, uitaré support no gorér, itaré support no gorér, uitaré giya no gorér. Kene bode? Ó ede halla. ICC mazé, ICJ mazé, iín case uçí kiyólla faijjé? ARSA loi aró mukabela, maramari no óito, ARSA ye no maitto, military ye no maitto buli aró yián no óito. Eddúr foijjonto. Uiththé de yiánottú bout kessú, alhamdulillah, Allah taala honókkan gorók. No goillé óde óde ar, óde óde Rohingyattu gorá foribó de óde óde. Aijjó foijjonto ettefak no, uite endilla goijjé, ite endilla gorér, uite endilla gorér, aijjó foijjonto hotá híin ot roi giyé goi. Uggúa óiye na, zeén ók goi. military re hóraf hoiyé Bormar máze, Suu Kyi re hóraf hoiyé, NLD endilla no gorér, kenkari endilla no gorér, folana no gorér, dosana no gorér, hé, ezzone ezzone hítara híyattor máze accíl. Lekin ehónor thaimor máze ICJ ziyán asé, yíanor máze pablik bekkún uggúa ói giyói. Deikkó né? Ódode uggúa ói zagói de. Borma koum hondilla só. Borma koum uggúa ói giyói. Toi Rohingya ókkol uggúa ói no farer. Bana uitaré hóraf hoó de. Ze hóraf goré híte bicí gom. Híte kessú no goré kintu yá. Rohingyalla buli híte ekkán kessú keñc no goré, lekin eçé WhatsApp group or máze idea de de bóle, endilla goijjé de, endillalla buli óiye de bóle, endilla óiye de, ondillalla óiye de, héen gorí aró hoói di boi táke. Aijjó foijjonto ki endilla. Ze goríbo gorók, ICJ máze Daktor Wakaruddine douk, folanaye douk, dosanaye douk, uite douk, ite douk. Híin kiyólla añárattú kiyólla thana thani diya forer? Híba douk no douk. ICJ máze ziín niki YC lla buli aró mani goijjé híba hoiyé. Hoilé goillé gorók, no goillé no gorók. Ehónor thaimor máze híinolla añárattú híin héilla hoilé thana thani diya foredde no to. Entóle mani ekkán thonle ekkán thonle bazabazi dibo ói táibo. Folanattú hala giyé, dosanattú hala no za. Allahu Akbar. E Rohingya ókkolor ham bana iín matá ai zaibo goi de, zindigi mailla matá ai zaibo goi de. Hétolla Allah taala Rohingya ókkolore hás gorí buzíbolla toufik douk, ettefak gorók. Fottí decór máze zedún niki Rohingya asé, hás gorí aró ziyánor máze horotal gorí farer, híyanor máze horotal goró. Añára hon torfé así, ICJ, adde ICJ r, mani Argentina ziín court or máze case uiththé Bormar babote, iínor torfé añára así, en hoi aró ki goró? Cánti bábe horotal goró. Allah taala buzíbolla Rohingyare buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.